Sırada Birkan Batuk'la gerçekleştirdiğimiz özel sohbetimiz var. Birkan'la özel hayatından ailesine, kariyerinden gelecek planlarına dek birçok konu hakkında konuştuk. Sizi fazla bekletmiyoruz ve sohbetimize davet ediyoruz. Birkan, basketbol havasına hoş geldin. Hoş bulduk. Çok yoğun bir sezon. Bize vakit ayırdığın için sana samimiyetle teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Geldiniz. Siz de yoğun bu çekimlerin arasında geldiniz, evimde misafir oldunuz. Umuyorum bizim için de güzel bir program olacak. Çok büyük mutlulukla geldik. Şimdi kariyerinin ilk yıllarına gitmek istiyorum sohbetimiz başlarken. Türkiye'de bir oyuncunun yetişmek isteyeceği en özel altyapılarda yetiştin. Özel bir oyuncu olduğun, farklı olduğun ne zaman keşfedildi? Aslında spora her zaman ilgim vardı. Hani beni her zaman destekleyen, benim sorunlarımla çok fazla ilgilenen, yani küçükken ne kadar sorununuz olabilir o ayrı bir şey ama hani her zaman benimle yakından ilgilenen bir ailem oldu. Spora olan ilgim de onlardan geliyor. Her zaman daha sosyalleşebilmem için ailem beni her zaman spora daha fazla itti, daha çok itti. Ve böylece ilkokulda işte boyumun uzun olması, yaşıtlarıma göre daha uzun olmam, daha spora yatkın olmam diyeyim sebebiyle seçmelere gelen birkaç tane basketbol antrenörü tarafından davet edildim. Daha sonra Pamukspor'a gittim. Orada yavaş yavaş artık bir hani minik turnuvalar, minik takım turnuvaları olsun. Yavaş yavaş insanların gözünde bir Birkan Batuk oluşmaya başladı. İşte yetenekli, daha çok küçük, işte geleceği var gibisinden söylemler oluşmaya başladı. Daha sonra 12 yaşında da Ülkerspor'a transfer oldum ve Ülkerspor altyapısından şu anda oynadığım Darüşşafaka Doğuş'a kadar uzanan bir basketbol serüvenim oldu. Peki sen ne zaman fark ettin iyi bir basketbolcu olacağını? Ne zaman fark ettiğimi, yani bu fark etmekten ziyade birazcık işin doğasında olan bir şey. Hani siz ilerledikçe, kariyeriniz iyi gittikçe zaten bazı şeylerin farkına varıyorsunuz. Ama bunları tabii ki bunların yanında şans çok önemli, çalışma faktörü çok önemli, sizi destekleyen insanların çevrenizde olması çok önemli. Ama dediğim gibi ben Karşıyaka'dan sonra gerçekten kendi yeteneklerimin daha farkına varan, daha özgüvenli, daha profesyonel bir hale geldim ve ondan sonra da kariyerim zaten hep yukarılara doğru tırmanarak devam etti. Karşıyaka'da 3, Efes'te 4 sezon forma giydin. Hangisi senin için daha özel desem çok mu acımasız bir soru olur? İkisi de benim için çok ayrı anlamlar ifade ediyor. Çok özel anlamlar ifade ediyor. Birisi gerçekten 2. ligde Trabzon'da oynadıktan sonra bir çıkış yolu bulmak için, bir çıkış yolu na ihtiyacım olduğunu düşündüğüm ve çok güvendiğim insanlarla orada bir oluşum içerisinde olmak için gittiğim bir yer ve başarılı olmak için gittiğim bir yer. Aynı zamanda da kişisel gelişimimi en üst seviyeye çıkarmak için gittiğim bir yer. Daha sonra 2. kaptanlığına kadar yükseldiğim Anadolu Efes Spor Kulübü'nde çok önemli isimlerle, çok güzel isimlerle, Türk basketboluna, milli takıma yıllarca hizmet etmiş isimlerle aynı takımda forma giyme şansı buldum. Benim için çok büyük bir tecrübe oldu. Başarılarımız oldu, başarısızlıklarımız oldu ama hepsi birer tecrübeydi. Sporun içinde olan şeyler bunlar. Hepsinden bir şeyler öğrendik. Şimdi de kariyerime Darüşşafaka Doğuş'ta devam ediyorum. Ayrım yapmam. İkisi de ayrı ayrı benim için çok özel kulüpler. Birisi Türk basketbolunun lokomotifi, birisi yani 100 yıllık bir kulüp Karşıyaka. Hem taraftarıyla, seyircisiyle hem de yönetim anlamında, çalışanlar anlamında gerçekten başlı başına çok sevdiğim ve bana değer veren bir kulüp. Ailenin İstanbul'da olduğunu biliyorum ama İzmir'de çok güzel bir şehir. Hangi şehirde yaşamayı daha çok sevdin? Valla İzmir gerçekten çok güzel, çok sakin bir şehir. Ailem de oraya geliyordu. Kardeşim bir dönem Amerika'da okudu. O dönem beni yalnız bırakmadılar orada, sağ olsunlar.
Yani ben İstanbul'da yaşamayı ama İzmir'de daha kafa dinlemeyi tercih ederim diyebilirim. Yani bir evim de İzmir'de olsun der misin? Yani yazlığımız var, işte yazlığa gidiyoruz. Olmuş zaten. Ben çok fazla gidemiyorum yazın milli takımdan dolayı, tempodan dolayı ama valla ailem o kafa dinleme kısmını çok iyi yapıyor, onu biliyorum yani. Çok fazla kitap okuduğunu biliyoruz. Bu alışkanlığı ne zaman geliştirdin? Çocukluğundan beri var mıydı yoksa bu deplasmanlar ve çok fazla yolculuk başladığı zaman mı gelişti? Ben 16-17 yaşlarında çok yakın bir arkadaşım bana bir tane kitap vermişti. Oruç Oraba diye İle isimli kitabını vermişti. 3-4 defa okudum. Gerçekten çok keyif alarak okudum ve her okuduğumda farklı anlamlar çıkardığım bir kitap oldu benim için. Ben kitapları okurken altını çizmeyi çok severim ama her okuduğumda daha farklı yerleri çizmeye başladım bu sefer. Ondan sonra bir dönem yine belki geçici bir şeydi. Hani o dönem çok fazla tekrar okuyamadım ama en son 2014 yılında Aşil tendonumu kopardığım zaman bir 6 hafta kadar doktorum bana yürüyemeyeceğimi, hani ayağımı yere basamayacağımı söyledi. Bu dönemde evde sadece yatmaktan başka bir seçeneğim yoktu. Ben de sakatlandığım gün kendi kendime söz vermiştim. Ben eskisinden daha iyi geri döneceğim diye. Kendim için, ailem için, geleceğim için. Bu dönemde kendimi ne kadar çok geliştirebilirsem benim için o kadar iyi olabileceğini düşündüm ve o gün itibariyle gerçekten kitap okuma alışkanlığımı çok arttırdım. Çünkü evde yapacak başka bir şeyim yoktu. Aslında bu yaşadığın sakatlıkla ilgili bir soru sormak istiyorum ama ondan evvel bu kitap konusunu kapatmayacağım. Çünkü bizim Seç Birini bölümümüz var programımızda ve bu Seç Birini bölümümüzde biz seçeneklerden şampiyona gidiyoruz playoff yoluyla. Bu playoff yoluyla şampiyona giderken kitap seçmek istiyoruz seninle beraber, kabul edersen. Tabii seçeriz memnuniyetle. Sırada Seç Birini bölümümüz var. Birçok kitap önerimiz olacak. Bu önerileri aslında seçenek olarak veriyoruz Birkan Batu'ya, biliyorsunuz, ve playoff yoluyla şampiyona gidiyoruz. Puslu Kıtalar Atlası mı, Saatleri Ayarlama Enstitüsü mü? Eski kitaplar her zaman daha çok hoşuma gider. O yüzden Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Otostopçunun Galaksi Rehberi mi, Monte Cristo Kontu mu? Burada Monte Cristo Kontu'nu seçebilirim. 1984 mü, Hayvan Çiftliği mi? Hani hayvan çiftliği daha çok hoşuma gitmişti okuduğum zaman. Yani konu hırs olunca insanlar ve hayvanların aslında birbirinden çok farklı olmadığını anlatan bir kitap. O yüzden burada hayvan çiftliğini seçiyorum ben George Orwell'ın. Dönüşüm mü, Suç ve Ceza mı? Ya İkisi de çok klasikleşmiş bir kitaplar ama ben Kafka'nın Dönüşümünü seçiyorum burada. Tutunamayanlar mı, Kürk Mantolu Madonna mı? Yani Oğuz Atay'ı seçiyorum tutunamayanlar çünkü Oğuz Atay'ı anlamak biraz zordur ama içine girdiğiniz zaman kitabın gerçekten çok keyif veren bir kitaptır. O yüzden tutunamayanlar. Sefiller mi, Fareler ve İnsanlar mı? Herhalde Sefilleri seçerim burada. Şeker Portakalı mı, Küçük Prens mi? Küçük Prens. Çavdar Tarlası'nda Çocuklar mı, Uçurtma Avcısı mı? Uçurtma Avcısı'nı seçiyorum çünkü iki tane arkadaşın, iki tane küçük çocuğun müthiş arkadaşlıklarını anlatan bir kitaptı. Aynı zamanda filmini de izledim. O yüzden bunu seçebilirim. Çeyrek final sorularıyla devam ediyoruz. Saatleri Ayarlama Enstitüsü mü, Monte Cristo Kontu mu diyeceğiz? Yani Tanpınar her zaman daha iyidir yani benim gözümde. O yüzden Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Hayvan Çiftliği mi, Dönüşüm mü? Kafka'nın Dönüşümü seçiyorum. Yani kısa, belki 60-70 sayfalık bir kitap ama gerçekten çok etkileyici bir kitap. O yüzden onu seçiyorum. Tutunamayanlar mı, Sefiller mi diyoruz? Ben Oğuz Atay'dan vazgeçmeyeceğim. Tutunamayanlar. Küçük Prens mi, Uçurtma Avcısı mı? İkisini birbirinden ayırmak çok zor ama Küçük Prens biraz daha ağır basıyor. O yüzden Küçük Prens. İlk yarı final eşleşmesi, Saatleri Ayarlama Enstitüsü ve Dönüşüm arasında bir seçim yapmanı gerektiriyor. Ben Dönüşümü seçiyorum. Tutunamayanlar mı, Küçük Prens mi diyoruz? Yani finale bir tane de Türk bırakalım. O yüzden Oğuz Atay, Tutunamayanlar. Ve final sorusu, Dönüşüm mü, Tutunamayanlar mı? Yabancı klasik kitaplar da her zaman bende etki bırakmıştır ama Türk yazarların yazdıkları kitaplarda içine girdiğiniz zaman kitabın çok daha büyük etkiler bıraktı bende.
Bunlardan bir tanesi de Oğuz Atay'dır. O yüzden tutunamayanları ben şampiyon yapmak istiyorum. Şampiyona giden yolda okumadığın kitapların olmasının sana yardımcı olduğunu düşünüyorum. Biraz işini kolaylaştırmak yolunda. Yani okuduğum kitabın birinci olma ihtimali tabii ki okumadığımdan daha fazla. Şimdi tekrar sohbetimize dönmek isterim. Aşil tendonunun kopmasından bahsetmiştim. Bu bir sporcunun başına gelebilecek en kötü birkaç sakatlıktan bir tanesi. O anda neler hissettiğini ve iyileşme sürecinde neler yaşadığını merak ediyorum. Yani ilk olduğu anda gerçekten dünya başınıza yıkılıyor gibi, yani gibisi yok aslında. Öyle hissediyorsunuz. Gerçekten tekrar basketbola dönebilecek miyim gibi sorular soruyorsunuz. Neler olabileceğini, ameliyatınızın nasıl geçeceğini. Yani ben Belçika'dayken milli takım formasıyla işte hazırlık maçı yaparken koparmıştım. Yani İstanbul'a gidene kadar uçakta olsun, işte otelde olsun, ameliyata gidene kadar her şey benim için muammaydı. Hani iyileşebilecek miyim, güzel geçecek miyim, ameliyatım, birçok soruyla karşı karşıyaydım ama ameliyattan sonra yavaş yavaş artık ameliyattan sonrası olsun, tedavi bölümümüz olsun, İnsan yapabileceği şeyleri görüyor. Tedavimin iyi gittikçe bana moral vermesi, işte ailemin yanımda olması, artık ayağımı daha iyi kullanabilmem, psikolojimi güçlü tutmam ki en önemli etkenlerden bir tanesi. Ve gerçekten hiç çalışmayı bırakmadım. Yani günde 3 defa, bazen 4 defa hem egzersizlerimi yapıyordum, havuzla ilgili egzersizlerimi yapıyordum, kulübe gidiyordum, çalışmalarımı yapıyordum. Bu dönem benim için çok zorlu geçti. Bazı sporcular 8 ayda dönüyor, 7 ayda dönüyor. Ben 5,5 ayda sahaya dönmeyi başardım. Yani hem doktorumun hem fizyoterapistimin çok büyük bir katkısı var. Ailemin, arkadaşlarımın ama en önemli şey benim her zaman iyi düşünmem ve çok çalışmam oldu. Peki ailenle ilişkilerin çok sıkı mıdır? Yani birbirinizi çok iyi tanır mısınız? Tanırız. Tanırız, evet. Şimdi konunun nereye gittiğini anladın Anladım. zaten. Şimdi tahmin tahtası bölümümüz var biliyorsun. Tahmin tahtası bölümümüzde sana sorular yöneltiyoruz. Aynı soruları annene, babana ve kardeşine de yönelttik. Bakalım cevaplar nasıl şekillendi? Yani bakalım kim beni daha iyi tanıyor. Sence? Bence de öğreneceğiz. Sence ne çıkar? Valla ya benim babamla iletişimim çok güçlü. Babam olabilir. Ama annem de olabilir. Onunla Kardeşine şans vermiyorsun. kardeşim de olabilir ama onun sağ solu belli olmaz. Yani belki değişik cevaplar verebileceğimi tahmin ederse benim farklı şeyler de söyleyebilir yani. O zaman en iyisi tahmin tahtasına gidelim biz. Aynen, biz görelim orayı. Tahmin tahtasıyla devam ediyoruz. Birkan Batu'ya yönelttiğimiz soruları annesine, babasına ve kardeşine de sorduk. Bakalım kim şampiyon oldu? Birkan en çok kiminle konuşur? Benimle. Birkan'ın konuştuğu arkadaş gibi her şeyini paylaştığı babayla. Çok fazla yemek yapmaya başladı. O yüzden sürekli annemi arıyor. En çok babamla konuşurum. Birkan'ın en sevdiği kitap nedir? Cemal Süreyya'nın Sevda Sözleri. Okuduğu tüm kitaplarını seviyor. Kendisi büyük ama nedense bu kitabı çok seviyor. Küçük Prens. En sevdiğim kitap Hakan Günday, Kinyas ve Kayra. Birkan'ı en çok ne üzer? Sakatlığı üzer. Ailede herhangi bir ferdin yaşayacağı sağlık problemleri onu çok üzer. Bizim üzülmemiz onu en çok üzecek şeydir. Beni en çok sevdiklerimin sağlığının bozulması üzer. Birkan ıssız bir adaya düşse yanına ilk ne alırdı? Şarj aletiyle telefon alırdı. Tabii ki vazgeçilmez telefonuna. Benden kurtuluşu yok. Issız bir adaya düşsem yanıma ilk yiyecek alırım. Birkan ne yiyemez? Birkan çok küçükken çok muz yediği için şimdi muz yiyemez. Birkan küçüklüğünde muzu aşırı yediği için belirli bir yaştan sonra gına geldiği için şu anda yiyemiyor. Muzu hiç sevmez. Bütün ailemin bunu bildiğine inanıyorum. Muz. Birkan'ın en yakın arkadaşı kimdir?
Kuzeni ve abisi Alparslan Cemail Batuk. Ailece sevdiğimiz Okan Can Yantır. Uzun zamandır tanıdığı hem de kariyer danışmanlığını yaptığı 7/24 aradığı Okan Can Yantır. En yakın arkadaşım Okan Can Yantır'dır. Birkan çocukken en çok neyle oynardı? Birkan çocukken biz Pendik'te otururken bahçemizde basket potası yapmıştım. Basket topuyla beraber orada ilk antrenmanlarına çıkmıştı ve dolayısıyla basket topunu çok sevmişti. Birkan'ın hayvan sevgisi olduğu için oyuncak hayvanlarla oynardı. Küçükken çok kapışırdık. Genelde ben kazanırdım. Atari. Çocukken en çok hayvanlardan oluşan küçük bir oyuncaklarım vardı. En çok onlarla oynardım. Birkan'ın kariyer rekoru kaç sayı? Birkan'ın kariyer rekoru Karşıyaka takımında oynarken 31 sayı. Karşıyaka maçında 31 sayı. İzmir'de Karşıyaka'da oynarken bir maçta 31 sayı atmıştı. Kariyer rekorum Karşıyaka'da oynarken Trabzon'a karşı attığım 31 sayı. İlk babanı söylemiştin ama en düşük puanı baban alıyor. Canı sağ olsun. Yani ben yine de beni çok iyi tanıdığını biliyorum. Annemi de tebrik ediyorum. Kardeşimle de özel olarak konuşacağım. Tekrar sahaya dönecek olursak rakip bir oyuncunun yaptığı hareketler içinden seni en çok ne sinirlendirir? Yani benim üzerimden fazla sayı atması beni sinirlendirir. İşte flopping dediğimiz hani böyle aldatmaya yönelik bazı şeyler oluyor. Yani belki ben de yapıyorum zaman zaman. Hani bu basketbolun içinde olan bir şey ama gerçekten bu da sinirlendiğim şeylerden bir tanesi oluyor. Göz önünde olan sporcular olarak hem olumlu hem de olumsuz eleştirilere maruz kalıyorsunuz. Özellikle sosyal medyada. Olumlu eleştiriler kadar olumsuz eleştirileri de takip ettiğinizi düşünüyorum. Nasıl etkileniyorsun bu durumdan? Ya tabii ki sporun doğasında var bu. Olumsuz yorumlar illaki olacaktır. Olmaya devam edecektir. Ben eleştirileri açayım, yani insanlar istediklerini söyleyebilirler. Problem yok ama zaman zaman sınırları aşan insanlar oluyor. Maalesef sosyal medyanın insanlara kattığı çok güzel şeyler olsa da bazı insanlara da gereğinden fazla bir cesaret verebiliyor. İnsanlar sınırları aştığı zaman ben ister istemez sinirleniyorum. Kişisel alanıma zaman zaman giriliyor. Bu dönem bu tür durumlarda engelleme yolunu kullanıyorum. Hiç hoşlanmadığım bir yol aslında. Yani insanları engellemek, benim bu hayatta inandığım en güçlü şey iletişim. Ama bazı insanlar bunu anlayamıyorlar. Anlayamadıkları zaman da iletişimi kesmek gerekiyor. Eleştirileri kaldırabilirim her insanda olduğu gibi. Fakat sınır aşınca ben de sinirleniyorum. Şimdi serbest atış bölümümüz var programımızda biliyorsun. Bu bölümde birkaç tweet derledik. Senin adına, seninle ilgili yapılan yorumlardan. Bunu beraber okumak istiyoruz. Bunları daha doğrusu. Tabii okuruz. Serbest atışla devam ediyoruz ve Birkan Batuk'la Twitter'ın derinliklerine iniyoruz. Birkan Batuk'un şut atacakken fake atması hayatımda gördüğüm en saçma şey. Vallahi fake'in doğasında zaten atış atma hali var. Atış gösterip atmamak, daha iyi pozisyonda daha iyi pozisyon almak. O yüzden kullanmıyorken fake atmak biraz anlamsız olur. Biraz anlamsız bir tweet olmuş bence. Geçenlerde Curry'nin şut stilinden yola çıkarak yapılan araştırmada ideal şut açısının %45 olduğunu okumuştum. Birkan Batuk'unki %7 sanırım. Yani biz Curry ile ortak bir araştırma sürdürüyoruz. Bu da gelecek nesillere şutun şifrelerini daha iyi verebilmek için. Benim açı biraz düşük kalmış galiba. Ondan kaynaklanıyor. Çok fazla kafaya takacak bir şey yok yani. Birkan Batuk şut mu atıyorsun, gavura taş mı atıyorsun? Yok, şeytan taş diyorum. Bobby Dixon'ı kızdırmak pek iyi bir fikir değil ama yine de sen bilirsin. Yani bunu her seferinde yaşayarak öğreniyoruz zaten. Ben de öğrenmiş oldum. Sizi İlker Casillas'a benzeten bir ben miyim? Şimdiye kadar evet. Tabii bu buzdağının görünen kısmı bile değil ama nasıl buldun diyeceğim seçtiklerimizi senin için. İnsanlar yaratıcılıklarını kullanıp eleştiri yapmışlar. Umarım benim cevaplarım onlara daha yaratıcı gelir.
Şimdi senin Instagram hesabına da seninle beraber bakmak istiyoruz. Birkaç tane gönderiyi neden paylaştın demek istiyoruz aslında. Bunlardan bir tanesi, daha doğrusu 2 tanesi çocukluğunla alakalı. İlk önce annenin kucağında kardeşin olan bir fotoğrafın var, hatırlarsın, ve sen ona biberonla süt içiriyorsun. Evet. O anı hatırlamam çok mümkün değil, tahmin edebiliyorsun sen de. Orada yaklaşık 2 yaşındaydım ben. Anneler Günü için paylaştığım bir fotoğraftı. Ama yazarken birazcık da esprisi olsun diye ben kardeşimle ilgili bir şeyler yazıp tamamıyla konuyu yanlış anlamışım gibi yansıttım. Ondan sonra da zaten Anneler Günü ile ilgili mesajımı verdim. Sağ olsun annem de orada olduğu gibi her zaman evlatlarını besledi. Ne yapsın? Bir de kardeşinle başka bir fotoğrafınız daha var. Orada sanırım sen 4-5 yaşlarında olmalısın. Kardeşin de 2-3 diye tahmin ediyorum. Bu da bayramda paylaştığın bir fotoğraftı. O fotoğrafı da bayramda bildiğiniz gibi her zaman işte küs olanlar barışır. Böyle bir adetimiz, söylem vardır. İşte küs olanlar barışılır. Küçükler büyükleri arar. Büyükler küçüklere saygı gösterir. Ki sadece bayramda değil, her zaman göstermesi gerekir. Ben de bu temalı bir mesaj yazmak istedim ve bunun yanına da benim için hayattaki en değerli şey olan kardeşimi koydum. Fotoğrafı bu yüzden koydum. Yani zaman zaman böyle eski fotoğrafları koymayı seviyorum sosyal medya hesabıma. Bu da onlardan bir tanesiydi. Bu fotoğrafta da yanında bir kedi var. Tıraş olmuş cins bir kedi ama şu an evindeyiz. Burada bir kedi yok. O yüzden Evet, merak ettim bu kimin kedisi. Kedi, benim hayvanlarla aram iyidir. Orada da bir arkadaşımın kedisiydi. Böyle bir yakınlaşmamız oldu. Duygusal bir paylaşımımız Aynen, oldu. biraz duygusal bir paylaşım. Daha yeni tanışıyorduk. Orada da çok güzel bir fotoğraf oldu benim için. Güzel yakalanmış bir fotoğraf oldu. Çok güzel yakalanmış başka bir fotoğrafta, sahilde çekilmiş bu fotoğrafın. Bunu kim çekti bilmiyorum ama çok güzel çekmiş. Hatırlıyor musun? Yanlış hatırlamıyorsam 2 sene önce tatildeyken çekilmiş bir fotoğraf. Onu Okan abi çekti. Beraber bir tatile gitmiştik. 3-4 günlüğüne, hafta sonu için. Orada çekmişti. Keyifli bir fotoğraf oldu. Biraz haberim yokmuş gibi çekilen bir fotoğraftı. Güzel bir açıydı. Okan abi de ben orada güneşin keyfini çıkarırken arkadan yakalamış sağ olsun. Basketbola dönecek olursak senden hayali bir ilk 5 rica edeceğim. Bu ilk 5'in içinde sen de ol. Şu ana kadar beraber oynadığın oyunculardan bahsetmiyorum. Sahada şu isimlerle oynamak isterdim dediğin. Yani hepimizin çocukken kahramanları olan insanlar var. Hani şimdi hep NBA izliyorduk. Küçükken izliyorduk. Oralardan söyleyebilirim. Steve Nash'i koyabilirim. Kobe Bryant koyabilirim. Michael Jordan'ı koyabilirim. Kendimi koymam. Yani ben daha kim çıkarsa onun yerine girerim diye kendimi söyleyeyim. Nowitzki'yi koyabilirim. Bir de Shaquille O'Neal'ı koyabilirim. Hani bu beşli benim yani küçükken izlediğim, takip ettiğim ve çok sevdiğim sporculardı. Bence bu çok zor bir soruydu. Sen çok seri cevap verdin gerçekten. Çünkü insanın aklına çok fazla isim gelir değil mi? Gelir, evet. Evet, çok seri cevap verdin. Şimdi senden aynı performansı Aleyhüp bölümünde de bekliyorum. Yarım cümlelerimiz var. Bu yarım cümleleri senden tamamlamanı rica edeceğiz. Tamam. Aleyhup'la devam ediyoruz. Birkan Batuk cümlelerimizi tamamlıyor. Şeytan diyor ki, Yanaş şuna, adını anma, sataş şuna. beni tanıyanlar bilir ki İyi bir arkadaşımdır. her yalnız kaldığımda Kendimi dinlerim. eğer mucit olsaydım Mucit olsaydım Nikola Tesla olurdum. Harry Potter'da oynasaydım Güzel olurdu. rüyalarımda en çok Dünya şampiyonluğu yaşamayı görüyorum. bir ortama girince Çok bir şey değişmez. okuduğum en anlamlı Kitaplar her zaman Oruç Arababa imzalıdır. Birkan, çok teşekkür ederiz değerli sohbetin ve vaktin ederim. için. Ben teşekkür ederim.